ka tooi diri biɛla biɛla. Yaha, yi ni o naagi yi ni paai mana ofiisi yaa. To, to. O fanti dakuni maa a bi bihi lini. Asibaasi maa din ka n di niŋ ti jɛlifu mi puuni. Koro nyɛ o tooni. Kpɛma di tu ka a diri ŋɔ di tu ka a diri biɛla biɛla a ku kpaŋla a maŋa n ku niŋ ka ku kpahiri a puli biɛla biɛla di gba nyɛla tila a nyɛ amaa di ku chɛ ka doya maa ŋɔ maa di bi niŋ. Paaya suhuri bari maa o talahi nim n nyɛ ya? Mani man biɛlim biɛri ma Mr. Jalali ŋun ʒiya ŋɔ mi o zo Simon bala. To yɛlimaŋli tɔɣisira yi bari maa lihibu yi nyɛ zaɣ yinga n-lihi o amaa ni gbaag o lihibu up to now n na bi tooi jɛndi baŋ dol shɛli dee din mali o bee din nyɛ shɛli ka chɛ lihibu yi nyɛ zaɣ yinga n-lihi o. To mi je ni di ti ŋmanila m baɣa kala yi bari maa ni. Di zuɣu n-chɛ ka m boli a ni nti yɛl a maa. Man ni bɔri ni yi niŋ shɛm nyɛla shee suɣilo. Yi ni kul zaŋya suɣilo. You understand ya bɔ? Saha biɛla n-tooi niŋ ka n nya lala doli shɛli din. Di zuɣu n-chɛ ka m boli ya maa. Shee suɣilo ka yi zaŋ. To yɛn wum maa di viɛla. To so shee suɣilo naa yi kɔni di ku zaŋdila suɣilo biɛla biɛla. Di puhi ya yiŋ nima. Na wato din ŋuna a so a lee ku kpaŋ la ya n nyɛ viɛnyɛliŋga titi. Naa yi kɔni ni lihi o ni lihi o. Kpaŋ maa maŋa. Inshallah. Ti suhira. To. To Naawuni deei suhigu. Amiin. Naawuni sɔŋ. Amiin. Daniel. Isa Jalal. Dɔkta maa ni yɛli shɛm maa wula ka n bɔri? Wula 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 bɔhigu ka a bɔhi ma? A nya dɔkta maa ni di fiila shɛli maa? Hankali zilili lana ni tooi baŋ o ni wuhi shɛŋa la. O yɛli ti mi ni din nyɛ ŋun maa ti tooi lahi ti ti zaŋ o taɣi m-bo tibbu shɛm. Di daa kana ti lihi o yɛtɔɣa maa, o yɛliya ni o vihi o pam o ni yɛtɔɣ shɛli kam maa. Di zuɣu ti tim o saha biɛla. Saha dini ka a na bɔri ni o ni doli luɣ shɛli maa? Vihigu bo ka a lan bɔri ni a lan niŋ nya? Bɛ mi a kana ti lihi o bi nya doro o niŋgbuŋ ni, wula ka o niŋ ti ba? Zuɣu ma ni lihi yɛtɔɣa maa shɛm ni ti yi kpuɣ o yi kpe ŋɔ, n zaŋ o kpe ŋɔ ti bo o so pam ti chɛ o ka o do kpe hal ti kpi. Mr. Jalal, kaman ha, wula wula ka a ku yɛn di fiila ŋɔ? A bi wum doctor maa ni yɛli shɛm? No, yɛtɔɣa bɔ yɛtɔɣa bɔ a lee yɛli shɛm maa. Yi ti zaŋ o yi kpaŋa nti bo tim. Eh, chɛ ka a nya binshɛɣu, binshɛɣu m-beni yaa. Dɔɣita maa ni yɛli shɛm maa, hankali zaɣ titali bela ni gba. So o ni yɛli shɛm maa, di wuhimi ni kadama de o kul hal yiɣisi m-bala, o kul hal gali. Di zuɣu Naawuni ni kul yɛli ni o yɛn kpalinla bari maan maa yaa, o yɛn kpimi. Ti ni yi bɔra ti niŋmi kam, o ku tooi kpaŋ. Ti mi ku tooi zaŋ o chaŋ ŋ-ŋɔ ka bi di liɣiri. Ka wula ka ti yɛn di liɣiri ka lahi tom kɔŋ ŋuni m-be Abdulbasi ti pahi? Di zuɣu yaa di chɛ ka ti lan di wahala m-pahi wahala kura ŋɔ zuɣu. Ɛhɛin, man ni mi shɛm yaa, chɛ ka o kpi, o yi kpi. Laɣ shɛli din ti ni yɛn zaŋ chaŋ ti tib o maa yaa, o mali paɣa ka bia beni, so ti tooi zaŋ lala liɣiri maa n-lihi bihi maa mini paɣa maa zaa m-bala. Amaa n yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ ŋun zaa ŋɔ maa, a bɔri ni a yɛli ma ni kaman yin puu biɛri m-biɛli zuɣu gari ma bee? A puu bi biɛri o zuɣu gari ma. So n-yi stop ma n yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ maa ŋuna. Wula? M be ŋmɛla Naawuni naŋgbankpeeni. Di yi nyɛla di sabimi sɔŋ ni barigu ŋɔ ni ka o yɛn kpalim, din ni ka o yɛn kpalim. Thank you. Kaman ni pun yɛli shɛm maa. M ma n-dihi tabili, n-dihi tabili ni ŋun naa maa, o nyɛla ŋun yɛn chuɣi o bia sani. Di tam ni ti yi kpuɣi o yina n-zaŋ o kpe mɔɣu m-bo tibbu bee m-bɔri tibbu zaŋ ti o, Naawuni maa nyɛla ŋun yɛn zani ti nyaaŋa ka o nya alaafee. A ni yɛli ni ti o kani ka bihi maa niŋ wula ka di zaŋ laɣiri maa niŋ, a ni ku di fiila shɛm maa hankali ni tooi di li. Naawuni maŋmaŋ yɛlimi ni o sɔŋdila ŋun sɔŋdi o maŋa. Mista Jalal, ka daa a bɔrimi ni a yɛli ma ni nyin puun biɛrim biɛli maa zuɣu n-gari ma bee o? Ŋuni m-biɛli maa, nyini bɔr o gari ma. Wula, wula ka a bɔri ni a kamani a bo yu biɛɣu tabili ma? M bi bɔri lala bini maa. To baŋ maa yɛn niŋ shɛm n-zaŋ o chaŋ ti bɔri tibbu zaŋ ti o zaa m-bala. Ti bi nya mani ni bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Yisa Jalal, Yisa Jalal. Dalla. Shema. Ya Shema. Dalla. Chɛra. N Shema. Shee tiŋgbani ni ka n kuli lala ka n yɛra maa, wula? A loori n-nyɛ li? Mi ni a biɛri so o ni doya maa, o loori m-bala. I don't care. Fuck you! Dalla n Shema. Shema ka n chaŋ. Lala ka n yɛra maa. How dare you? Nonsense. Nyam yellow yellow. N kura. Whether yellow yellow, green green, black black, din bila nyɛ. N tɔ shee ma. Thank you. Thank you. Man biɛli yi kpɛrila n nyaama, pa man yi kpɛrila n nyaama. So a ku tooi yɛri ma kamani kamani a kpee maa. Pa sala lan kpee n-nyɛ man. A kpee n-nyɛ man dahin shɛli kam. M biɛli zuɣu ka man mi a maa. Aw ka nyin yɛn yɛri ma yɛtɔɣa ka di ŋmanila kamani n yɛn zaŋ ma mi n-leei kamani remote n-kɔŋ control yiri ba la. Get away there. Ana kuli be duniya ni ya na kuli be duniya ni lala n kuli bala maa a suhu yiɣi maa kuli ya n kpaŋsim la jiŋ ŋɔ wa alaikum salam wa rahmatullah wa alaikum salam marhaba Jɛla. Na. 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 Tuma bɛ o. Na. An pa n taala. Pa n taala. Aya kala duu maa sanna yo. Tiha ti gbaala gbaabu ka ya yɛli dee yi chaɣ n-kana ti ti nya tibili ka ti lee yiɣisi zani ka ti lee niŋ nimmɔhi n-lihi li ka ti nya. Ti mini Dalla Dalla n-gbaagi yi din niŋ ka baasi doro maa m-be shɛm maa, di ti bi nyari taɣibu. N-tɛha ti ni so chaŋ kpɛm maa sani maa. Ka o yɛli ni n labina zaawuni, ka zaawuni maa n labi ka o ti lihi ti kpe o zuɣu ka yɛli ti ni zuŋɔ ti kpaŋ ti maŋ ka ti zaŋ baasi chaŋ lala niri maa sani ni ti ti naai be di puuni. So ka chaŋ ti boli kpɛrilana ŋɔ yɛli ti kana ti kpuɣi o zaŋ o chaŋ. Ti lee nya Naawuni ni yɛn zo ti ni mɔri shɛm. Ka dalla o lee miri ya? Ɛɛ, dalla miri ya. O miri ya. Ka o waani? M pun bol o ka o yɛli ni ti zaŋ o yina ni o ni paai ti na. Ni o paai. O gba miri, o mi kpɛm maa sani. O mi chandi maa yɛla. Din ŋɔ di viɛla. Yi ti ku ʒimi ka lihiri ya, yi nyɛ ban kuli yɛn zo n-zo n-gili ka ti nya Naawuni ni yɛn paai ti ti shɛm. Di zuɣu Naawuni ni niŋ ti nina zaa karita. Naawuni ni niŋ ti karita. Ayi, o bela. Bɛ nya shɛli kam. To dala wuni kana go kula zuŋɔ yaha. Bɛ nya shɛli kam. To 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 to. Kana ti nya lahabali. To. Amin tahi ka lafiya na. Amin. Bamba. Eh? Bo ka niŋ shɛm maa? Eh? Mi a yɛn je ŋɔ maa? Mi a yɛn je ŋɔ maa? Ah! Suhula Naawuni, suhula Naawuni di lihi o ni be shɛm ŋɔ maa. Naawuni mi nyɛvili ni be shɛli. Eh? Pa ŋun biɛri n-kpira. Pa ŋun biɛri n-kpira. Naawuni mi alaafee ni be shɛli. Di zuɣu mi ka a zaŋdi moo maa n-che ka di nyɛ nandahima saha shɛli kam ka n yɛra n jela n jela di ŋmanila a bi tila Naawuni yɛda. Di ŋmanila a bi tila Naawuni yɛda. Hey, chɛli. Chɛli. Ka lahi baŋ di sunnanim maa gba ni nyɛ shɛm. Mani saha talahi n-kuli gbaai ti maa. Ni dama niriba yi paɣiri puhiri jiŋli ka paɣiri kom ka bi mi dimbɔŋɔnim maa shɛli di chɛmi ka o daai woliri panda balle jiŋli maa ti paai. To ni ti kpaŋ ti maŋ ka ti wuhimiya li. Ka lee yɛliya, Naa, a gbihiya. Bɛ yi biɛɣu ni yi ku gom hal ka wuntaŋ ti zali saha zuɣu ŋɔ maa, ka a naan kana ti puhiri ti asiba bee? Dala. Gafara. A gbihiya ŋuna bee? Naawuni pahi ma alaafee. Zuɣu ni di sunnanim maa sunnanim maa ni a ni booi kom niŋ a nuu ni ni a paɣi a nuhi wala sunna maa bala ka a niŋ kom niŋ a noli ni sunna maa bala ni ka niŋ piɛbisi a nyee ni Ba sunna maa ma bi ku yɛri yɛri jiŋli yɛltɔɣa ka ka ti ni wula yaɣim biɛri di baasi ti chaŋ a bɛ ŋuni Bro, eh. Yɛltɔɣa ka a bɔhiri shɛm. A ni kpe duu maa m bi nya o mi, di ni chɛ ka n yina ti A ŋɔya, a ni bɔhiri yɛltɔɣa a bi mi o chandi yɛla. Ai! M ba ka di ko n zaŋdi m biɛri di baasi ti chaŋ tiŋkpaŋa ka m bi mi di chandi yɛla ka di pa mani m biɛri tooni gba. Ti mi ʒiya ti ku ʒiya ka jɛla a jɛla a ni kpɛra. Ni ni tɔɣisimi ni ka di zaŋ ni zaŋ o chaŋ tiŋkpaŋa. Ni loori za sambani. Ni ka bɛ zaŋ loori na ti kpaŋ zuɣu kpɛŋ ka ti kana ti mali a ti ka ti kɔhi a bom ni a yi ti na bi mi di yɛla. Subhanallah. Naawuni so ʒiri ka o kana ti ŋma ya ŋɔ maa n-kpuɣi chaŋ ka o ni na kpuɣi o maa ya boli ka o kpuɣi o gba. Man yɛli ŋɔ yɛti ni yi tɔɣisimi ni yɛn zaŋ o mi chaŋ tiŋkpaŋa. Naawuni so din dee nyɛ ni di wahala shɛli ŋɔ zaaha Ka yi ti bi lihi nya li, ka di nyɛla yi yɛn gaŋ ma la daŋ ŋɔ puuni, to Naawuni yɛn bɔhi ya ti ma. Dini maa Naawuni zuɣu n-chɛ n-chɛ yi mini Naawuni. Ehe! Ehe! Ka naɣila m bi dila wahala dundɔŋ ŋɔ ni. Ka naɣila m bi dila wahala. O kana ti kpuɣi yi ka yi ti niŋya suhupiɛlli ka yi ʒiya yɛri o A nini yo nya, nyini, a nini yo nya. Yi mi o zuɣu chaŋ luɣ shɛli. Ya nini yɛ nya. Yi bɔhi ya chɛli a nya o zuɣu chaŋ luɣ shɛli. Ka yi ʒiya niŋ suhupiɛlli ʒiya ŋɔ maa. Naa zuɣu o zuɣu o chaŋ kɔhibu maa. N wa yi bɔri ni ŋɔ ka o zuɣu o chaŋ ni o ti kɔhi ti ŋɔ maa. To liɣiri ka ŋun yɛn zuɣu o bɔri ka yi ʒiya ŋɔ maa. O bɔri ŋun zuɣu o chaŋ ti kɔhi ti digonima pa yigonima. Ehe! To amaa di pa taali ŋun jɛla m pɔri ni a di pa o ni nyɛ tiŋ ŋmari zuɣu, daŋ ŋmari zuɣu. Bɔ ka o zuɣu la ŋun kpɛhiri tiŋ ŋɔ maa ni ni o niŋ? A ma ma eh ma ka m gbaagi. Asiba zaa ti zaŋ ma yi, n ku tooi lan chaŋ. A ku tooi lan chaŋ wula? A ku tooi zaŋ ti na ti zali kpe ŋɔ ka yɛli a ku lan chaŋ. Tiŋ shɛli bɛ ni wuhi ti maa, dini m-be tooni maa. Yawɛ, a yi bɔri ya ka n zaŋ ya labisi ni kpuɣi ya shɛli, amaa n chaŋ tooni ŋuna, man ku lahi tooi chaŋ tooni. Laɣiri ka a bɔra ni dɔbulli. A ni chaaji shɛm maa ni bom pahi ka di niŋ buyi. Di ka taali, nyin dee ku zaŋ ti paai tiŋ maa ni, a bi nya o. Hal a ti ma dunia zaa liɣiri gba, tooni ŋuna n-ku lahi tooi chaŋ. A ni yɛli shɛm m-bala, man tarigi kaman paɣa maa. Masa, a yi yɛli ni a ku lan chaŋ, fine, n wumya. Ka bari ŋɔ maa, wula ka a bɔri ni? Yaba, a bari ka a yɛra, A ni kuhiri a ba maa gba kuhirila n nyɛvili n-chaŋ tooni kaman nyɛvili fa. O lihi ti ni kpe yo shɛli ni, man ku tooi lan chaŋ. N ku tooi lan chaŋ. N labbuna ka n lihiri maa, a ni zaŋ ma kpe yo shɛli ni maa, n labbuna ka n lihira, man ku tooi lan chaŋ. Hal a ni bi yo ma gba, nyin yihi ma m bara, man chɛ n-ti Naawuni. N yihi o. A ni niŋ o shɛm ka a niŋ o, ka chɛ tooni ŋuna yi bɔra ka n zaŋ ya labisi ni kpuɣi ya shɛli, amaa n chaŋ tooni ŋuna n ku lahi tooi chaŋ. Yi maa bala. N yɛn ni n chaŋ tooni man nyɛvili, man yi labina n nyɛvili wula ka yɛn niŋ? Yimo, hal a ni yo ma gba, a ni bi yo ma, man chɛ n-ti Naawuni. Ko niŋ biɛla biɛla ka ti bahi tiŋ maa bi lan waɣa n yirina ŋɔ maa ni. N yɛn niŋ bihi ni tuɣiri zuɣusaa ha ŋɔ to di nyɛ m dihi tabili ni tiŋgbani maa ni. Bee n kpabimi ti ku chaŋ. Ti yɛn chani ŋɔ ti yɛn paagi biɛɣu ni bɛ ti. Baasi ya. Ma kom ka. Kom mi. Kom maa naami. Di saɣi saɣi. Kom maa naami saɣi n chaŋ ti bo kom na. Ti doli nyam. Mamani! Zɔri! A mi nya ma? Ka bɔ n-lee chɛ ka n zali n zaligu? A ni tooi yiɣisi li? Dema. Dema. Dema kai. Dema dema. Dema dema maa loori nim maa bi gariti o ka daa maa dii kana a mi wula n bala maa. Ai maa ku mi ŋuna ti ku su Naawuni shɛŋa ka yina ŋɔ maa so ni yina so ni yina di chɛ ka dabiɛm mali ya. Ai di chɛ ka dabiɛm mama ni yɛla ai so ni yina so ni yina. Kai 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 dini maa ana Come now, come now. Come now. You stop watching. Come now. Ka yi ka bi baari maa. Nyama, nyɛ binshɛɣu kam ni be a sani. Yihi na, na niŋ yoma, niŋ yoma, yihi na, na yihi, na yihi, yihi na. Tima, tima, tima. Din pa tima tima ti. Niŋ maa. Niŋ yoma. Bin bilifu ŋɔ ka chɛ ti a gba ka a gɔn tiri a maa. O tibi shɛɣu ni bɛ shɛm. Shɛli lan kani. Shɛli lan kani. Tini. Chaŋ bi yɛra ka a ku ʒɛra. Boss. Yo chaŋ shɛm. Chaŋ. A ti o tibi shɛhi ni bɛ shɛm. N suuri Naawuni, ti suuri Naawuni shɛm ka yina chaŋ man di pun yɛliya. Ti na bɔrila a taba ni ti na fa pahi ka ti deegi a bimbihi ŋɔ ka a na tiri a maŋa. Boss, boss, zaniya, zaniya. Nyamiya, ŋun lan ŋmaligi kanna maa. Bɔ o kanna ni o ti deei. Hey, ŋmaligi labi. Boss, n tuma ti ma bɔ a bini ka a lan kanna. Shɛli m-be o sani ka o zaŋ labisina ni o ti zaŋ pahi. Bee a ba bɔri ni ti bua ka a chaŋ boo? Ti ni bi bua maa, ti bu maa ka a chaŋ boo? A ku nya li. A bɛ nya shɛli. A bɔri ni ti bua ka a naan chaŋ boo? Eh? A bɔri ni ti bua sɔŋ? Shɛli ka a bɛ nya. Cham ni kuma kuma. Zaŋ na. Ai di zaŋ li to o. Ai wo wo zaŋ ai boss. Ai a bo Ai boss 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 a bi mali a bi mali. A bo yɛriti pam. Boss di nya man pon Naawuni. Bini ŋɔ pon Naawuni bini ŋɔ di bɛ n deeli. Are na wi. Oi. Man shɛrigi man man ka n fa so bini ka a ti. Ah, zanima nyini. Ah, nyama, nyama, i bi nya binshɛɣu. O ni ŋmaligi kanna maa, n nyala binshɛɣu. Binshɛɣu, oi! Di ŋmani di ku niŋ mi yiri o ŋmaligi kanna maa. Dinzuɣu yi bi nya o chani o chani. N nyɛla binshɛɣu Din nyɛ Boss, the bolo nyo. Bolo nyo, boss. Boss. Ka nyin nyɛli ka ti ni bi nyɛli binshɛɣu ka o ni shɛli shɛli ma ti gba naan nyɛli o baani binshɛɣu ka o ni ai o baani Boss ba yaɣa ŋun daŋ yina ŋɔ boss boss chachi ni gbaagi karima. Ashe buro baasi ti kpuɣi yi yili ŋɔ di bi tɛhiri daadam shɛba yili ŋɔ fa. Nomali suhupiɛlli ka ban ʒiya n-tiri fiilanima. Naa ku yɛli ka bɛ zaa kpɛhi Naawuni taali. A nya ya ba a yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ŋuni ya. Kpaŋla maŋ ka a mɛla jiŋli n-laɣiri karimbihi n-wuhiri ba n-wuhiri ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Ɛhii! Bɛ ni zaŋ m biɛli yi maa ŋuna, di bi tɛhiri ya. Amaa Naawuni gafara ŋun dee nyɛ ŋun dee yi fiɛm biɛri ni baasi ti kɔri naa Jalali ni baŋ ni danchiri ni yɛrigi nyɛma n kɔri Naawuni zuɣu n kɔri fiɛm o na kireti hey nyɛma ti kpura lana ti kpura lana lamina Nyini ti kpiri limmo lan ka n yɛri maa, yaa labimina. Ya ŋɔ ya, a ni kpɛri so sani maa, wa kani di zuɣu labimina. Ka ni kpɛri maa nyɛla ni gbubi kawana. Ka kawana yɛtɔɣa ka n yɛri maa, nyama, kamina, kamina ka n yɛra. N yɛla mi yaa, yaa n kpɛri so sani maa, wa kani, n ku bela dundɔŋ ŋɔ ni ka bɛ kpɛna ti kpuɣi o yi. La ilaha illallah. Yaw, ya, yaw, wa kani ka wula yɛtɔɣa m-bala. Ka nyɛ ŋun biɛri ka soojanim gbaar o ni bɛ ti niŋ o bo. Naawuni ni bɔhi ka soojanim yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Yɛn biɛhi bi baasiri wa kani, wa kani bɛ kpuɣi o yi ka ti bi mi bɛ ni zaŋ o chaŋ luɣ shɛli. Lala ka n yɛra ŋɔ maa, chama yi ka o yina la. A'a, ba ni mɔhim o lana. Wɛlidɔli a tuma ni bua, a tuma ni bua pam. Oo, a bolila niriba yoli, turi maa ŋuna a wum li bee o? A wum li. To a ti na Naawuni zuɣu ti suhuri na yiɣisiya pam ka ti ʒi dundɔŋ ŋɔ. A ti a ni zaŋ o kukoli ŋme so ŋɔ o n-ko bua mi zaa kpe dundɔŋ ŋɔ ni. Chama nyam ti ŋmara som nimaani. Do chama kuli maa nyam yima. Ŋɔ ŋɔ a yɛli ma n doli tiŋ kpɛŋɔ. Ŋuni? Yɛli n ka wum. Ma. Yɛli ma yɛli ma. Ya ti na ni bua ni bua ni bua zaa. Nyini. Oi. Dai dai. Nyini zuŋɔ ni bui zuŋɔ. Ma ma tom ni ka lebo lebo sɔŋ na ni. Wai! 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 Wai ma! Ma! Wai ma! Ma ba! Yege a a ke yaba. Mali yaagara ka daŋna ma ŋmɛbu. Burin wa. Bapra, bismillah. Bapra, naa ʒili, naa soli. M bɔhila ya ŋɔ tiŋgbana, m bɔhi ya ŋɔ buɣa, ka bɔhi Daboli ŋɔ lana ka n chaŋ barigu maa lan polo. Bana n-zaŋ yɛtɔɣa ti ma, ka n yɛli ya a miri ma na ka n zaŋ ti a maa. A nya barigu maa lan yaa? O barigu maa ni paai shɛm maa, shee n-ku o. Suhukpeeni n-nyɛ li. Niŋ suhukpeeni. Wuhimi bidibili. Chaɣiyiŋnim baŋ ni a nyɛla doo. Chaɣiyiŋnim baŋ ni a mali suhukpeeni. Dunia ŋɔ maa lala m-bala. Bidibilim, dabilim ni suhukpeeni. Niŋ suhukpeeni. Jalal. Jalal. Ka ti kuhi boli ma la. Eh? Ya wula ka ti kuhi boli ma nana? Na, na, n wumiya. Na, ma fu sheena. Ka yaɣa ma fu sheena. Gbera. Di saɣaya, di saɣaya, di saɣaya. Yi bi yɛra a ku n yoogi a tiba wum ka bi diri a fiila shɛli ka a chaŋ ti ku gabiri niriba. Ka n chaŋ ka nyɛli maa di bi dari maa ni ma na. Eh? O yaan duma Naawuni. Eh? Na Asana Kaula. Eh? Ba ko dapali maa bala. Eh, wuna, wuna, wuna. Di wumma pam chaɣ ma, man zuɣupuri na bia pam ka a gba ti ku nya ma gabiri ma shɛm ŋɔ maa. Eh, wula. O yɛn niŋ a paɣa maa, o yɛn dɔɣimi. Eh? A, o yaan duma Naawuni. Yaa di kanimina yiŋ ti yɛli ma, m paɣa maa wolisimi ka ti baŋ ti ni yɛli niŋ shɛm. Ka. Oi, yi di daŋ baŋ di lɔɣu ŋ-ŋɔ polo ha gari ka so shɛli kɔya ma ni n-doli kpe ŋ-ŋɔ, eh, kana ti yi ŋumbɔŋɔ zuɣu. Ku yi ŋumbɔŋɔ zuɣu, to a tuma zaa kpiya. Ka a moto maa ni? N kɔhi moto maa ŋubi chinchinga. Wula? N chaŋ maa, n chaŋ maa, Abdulbasit wula? Abdulbasit wula? O Yaanduma Naawuni. Wula ka n yɛri yɛtɔɣa ni? Wula yi chaŋ maa yi bi nya kpɛm maa? Ka wula ka n bɔhira ka a fo ʒiya la wula shɛli n niŋ? Baasi doro maa n-nyɛ ŋɔ. Wula liɣiri kani? Yi baasi doro maa din nyɛ ŋɔ. Ka n chaŋ ti zo ŋun bala maa n-tam o yuli a yi chaŋ o ku nya liɣiri maa zaŋ ti a ka a chaŋ. Baasi, baasi, o kpiya. Ka yi chaŋ yi nyɛla loori so ŋun mali yaa, loori so ŋun ni tooi guugi viɛnyɛliŋga ka di zaŋ ba chaŋ. Baasi, baasi, o gbihiya ka bi lan neegi. Bo, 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 bo lee niŋ o? O gbihiya ka bi lan neegi. Baasi kpimi. Oi. Oi. Oi, baasi. Baasi yɛn kpi ŋɔ ŋuna. Oi. Ayiwa ka ti niŋ wula. Eh? So ti duma na baasi yi kpi ŋuna. Di ŋuna man gba ni kpi. Ni kpi. O chaŋmi nti kpi n-chaŋ ti lu kom ni kari naai. Bazi ŋun dee kpi ni chaŋ ti lu yiŋɔ mɔɣili ŋɔ ni, ni chaŋ ti kpi kari naai. Naawuni ni bɔri shɛli m-bala, Naawuni ni bɔri shɛli, Naawuni zaligu n-nyɛ li, pa ti dini. Naawuni zaligu n-nyɛ li, pahi Rukaya di saɣiya, pahi suɣilo, a mi li o, pahi suɣilo, pahi suɣilo Rukaya, pahi suɣilo, hmm? Pahi suɣilo. Naawuni bi mɔŋ a, Naawuni bi mɔŋ a. Jalal. Kamina! Kamiyana ti nya, kamiyana ti nya, kamiyana ti nya. Wai. Bo ka bɛ yɛn nya? Bo ka bɛ yɛn nya? Bo ka bɛ yɛn nya? Wai, n wahala ŋɔ Saɣiya, puuni. saɣiya, chɛ lala, chɛ lala, chɛ lala, chɛ lala. Bahi suuri a ni niŋ. Wai. Naawuni yiko m-bala maa. Naawuni yiko m-bala. Di chɛ din kuli niŋ ŋɔ maa, a yɛli ni a ku tooi di ka Naawuni yi gbaai nyin maŋmaŋ, din ka a yɛn niŋ. Din ka a yɛn niŋ. Rukaya, pahi suuri a mi yɛli o. Chɛli ka ti chani ti na ti tam di siya paɣa ko siya nyɛma. Makai ai a ni ni shɛm maa n zo ti kuŋ na yaha. Nkube, nkube, wai, wahala ŋɔ. N de n chaŋmi ni ti yɛli de kasaru maa ka bɛ lee bo dooshee de n ti o. To ka bɛ lee bɔhimi bɔhigu ni a mi zujuŋ ka de simsi o bia de tuui tiŋli. M yi chɛ ka n labina ti bɔhi a nya. Ŋuni? Eh? Yaa mi zujuŋ ka di yɛn simsi bia tuui tiŋli. Ya ka o be? Ŋuni? Buro ka n yɛli maa, m bia Abdulbasit ka n yɛli maa. Yi ʒi o mi kuna? Bɛ na bi ʒini amaa ma de Mr. Jalal ma ti chaŋ ti zaŋ o na bee o? Yi ʒi o mi kuna? Ti ni yɛn chaŋmi. O yɛn ni bi simsiya. O yɛn ni bi simsiya. Ni bi pun simsi. Ka yɛn bi tɔɣi ka viɛli ka ti lahi. Waai! Waai! Hai! Hai! Munira. Munira. Ka ti ku yɛri ka a ko balima sɔŋ. A ko balima sɔŋ. Balima. Di saɣaya. Di saɣaya ka yi. A ko balima sɔŋ ma. Ka yi niŋ shɛm maa wula ka yi nima niŋ. Wula ka yi nima niŋ. Ni chɛla chɛla ki zaɣisi ka tɔta wula ka yi. Ya polo, ya polo ka. Dalla. Eh? Soli maa m-bɔŋɔ. Puuni ŋɔ ha n-nyɛ li. Yi side maa ha. Ti chama, ti chama. Amaa bia maa n-doli o. Abba, Abba, Abdulbasit, nyini nyɛ yɛlli kam, nyini nyɛ binshɛɣu kam. Zuŋɔ a ŋmanila dajɛma shɛm ŋɔ wula ka yɛn niŋ? Wula ka yɛn niŋ? Chuɣu baŋdi din kana shɛm m-bala. So ka niŋdi li. Yaba, ŋuni n-nyɛ m binshɛɣu kam zuŋɔ m mini ŋuna yɛn maani tab shaawara. M mini ŋuna yɛn maani tab shaawara Misa Jalal. Yɛli yi gara yaa. Ma a daa pun yɛli ma ni dabisa maa saha maa ŋun a yɛli ma saha maa ŋun pahi lala yɛltɔɣali ŋɔ maa di zaɣ kpani zaa yɛla yɛri zaɣ maŋli zaa na ʒila Rukaya zuɣu gbala ŋun Rukaya maa Rukaya a yɛltɔɣa ka ti yɛri ŋɔ pa shɛli Naawuni yi yu ka saɣi bakɔi ŋɔ puuni bee bakɔi din kanna bee a ni su kom bee saha shɛli kam mi amaa zaŋ la kuŋ ŋmɛri ma ni o di bi zaɣisi ka a kpalim yi o di bi zaɣisi ka a kpalim yi lala maa di viɛla lala maa di viɛla amaa di yila ti ni mina ni a niriba saawara ni. Man gba ni ʒiya ŋɔ gba di bi zaɣisi ka a kpalim yili ŋɔ ka bi chaŋ shɛli. A ni na be yili ŋɔ maa nira yi lihira dina tiritila suhudoo balee mani dina tiri ma la suhudoo. A ni na kuli ʒiya ka n lihira ŋɔ maa dina ŋmanila Abdulbasitu gomi ka yɛn labina amaa di yi niŋ ka a lahi ka yili ŋɔ din niŋ so bɔhigu zaɣ titali ka a ma zaŋ lala kuŋ maa ŋmɛri ba ka yɛli ma yi ti zaŋli niŋ a saawara ni amaa dimbɔŋɔ maa ti yɛmi yɛ saawara amaa man di bi boli ni n boli saawara man di kuli yɛn yaa kpalim ni To, yɛlimaŋli, man gba zaa suhuri bi luna n kuli, amaa din zaya talahi maa. Gba ni zaŋ zuɣu ti Naawuni ka kuli. Yɛlimaŋli. A mali yɛlimaŋli. Domin di di nyɛla a yaɣila doo. Di di nyɛla o yaɣila doo. Di mi niŋ ka o na bi yaɣi doo maa taali. Naawuni ni bɔri shɛm m-bala. Naawuni ma ŋuni n-tahi o fukumsi. Di pa taali. Hali a yi kuli be a yiŋ maa ni. Bee hali di kuli nyɛla Naawuni niŋla katari gba ka a kpimi ka ti nyɛ doo. Ti ni na kuli mi ka a nyɛla ti bia. Bee ti ni na kuli mi ka a nyɛla ti bia. Dahin shɛli kani ka ti yɛn ʒinʒi nti tam a yɛla. Amaa a ni be dundɔŋ ŋɔ ni gbubi ti gbibiri shɛli Naawuni kɔŋko ni sanyoo pali Naawuni sani. Naawuni zom ti naai maa. Naawuni zom ti naai. Dinzuɣu zaŋ chaŋ zuŋɔ dali maa, a ni suhi pam. A ni Dalla ni. To di pa taali o yi kana di pa taali o yi kana man maŋmaŋ ni yi o man maŋmaŋ ni yi o di so di yaa kuli niŋ ka o ti kana ni ka niŋ ka bi niŋ ma saawara ka binshɛŋa niŋdi yili ŋɔ ka n bi mi li ka ŋɔ niŋda ka n bi mi a mi ku ʒini tabili a ku ʒini tabili ka bɔri ni bi niŋdi a saawara ba ka bɛ niŋdi a saawara. Oh, Rukaya. Ka yiŋ be o la. Eh, eh, bakɔi din bala maa n daa kana ti puhiya ka yaa yɛlli kam yi beni nyin yɛlim ma di nyɛla binshɛɣu kam ka yi bɔra a ni tooi yɛli ma a daa bi tooi yɛli ma shɛli eh, zuŋɔ ka n kana ti nya n ko n ʒiya shɛm ŋɔ maa di bi niŋ ma nyaɣisim wula bɔ n-lee kani To, a bɔhaya, a mi ni wum so n-ni ʒi n-ta kaba yili maa ni hal ti kuna yili ŋɔ n-ʒi bihi maa ka ti kuna bɛ so na ʒi n-zaŋ o napɔŋ n-vɔbisi na yili ŋɔ ni bɛ ti nya m mini bihi maa daalaafee. Yɛlimaŋli kaman maŋmaŋ zuɣu. Bihi maa zuɣu domin shee n lihila m mini o biɛli maa ni daa be shɛm hali kool di lahi kani yi kpalim kool diriba gba bɛ bee n koli hali lala ŋuni o biɛli maa o ni daa yɛli ma ni n zaŋ bia maa bihi maa ka ti kuna tinim ban dee kuna di nyɛ shɛli kam zaa muɣisigu kam din mali ma man yɛlim ba Tum ni ku zaŋ bihi maa n-kuna so na ʒini dolisi na yili ŋɔ. Ti ni ku shɛli maa, ŋ-ŋɔ maa ka ti ku ʒiya. Shee suɣilo, a mi m mini a yidaa ni daa be shɛm? Gom n-daa waligiri m min o, ka a mi m min o ti ni daa be shɛm. Saha shɛli kam yi ku kana m-bɔhir a mi, a bi yɛri ma shɛli. Eh, yɛtɔɣa pala m-bɔŋɔ zaŋ ti ma maa. M malila yɛtɔɣa yiŋga ni m bɔhi. N yi kpɛrila a maa, a na bɔr o. Ɛɛ, n na bɔr o. Man ku yoomi dunia ŋɔ ni hali ni biɛɣuni chiyaama. Di ni niŋ ka o lan kani maa zuɣu. N ni mali shɛm ni n yɛl a nyami, nyin dee dihi tabili ni a daa bɔr o ka na bɔr o. O kaya nyin gbubi a maŋa. To, um, di ŋɔ a ni zaŋdi n da binyɛra n sɔŋ duu pii dira. Zuɣu ku zooi n suɣilo. A yaa ni yɛla yɛtɔɣ shɛli bahigu maa, gbibili viɛnyɛla. Ka ni suhi soli. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amaraba. Ngom. Antire. Na. Ka tuma be o la. Na. Wula ka yili ŋɔ niŋ ba? Bɛ zaa so sokam. N suɣili o nyɛ kuɣu. Antire. Na ka ya ŋɔ be o Na. ka tuma be o Na. ti bihira. To alaafee ka n kana ŋɔ. N di yuya ni ni di kana ŋɔ ka a ba ni a ma di bɛni. N daa ti kana ti yɛla ni bɔri shɛm ka a daa yɛli ma ni n kuli ma ni di yi nyɛ shɛlikam ni a ni ti ma lahibali. To dindali maa mi hali na ni zuŋɔ m bi wum yɛtɔɣ shɛli zaŋ kpa n ni daa yɛla yɛtɔɣ shɛli maa polo. Zuŋɔ maa ka n yɛli yi n lan labina nti nya lahibali shɛli a ni yɛn zaŋ ti ma. Dama n ni daa yɛla yɛn bɔra m maa, di pala kaman di yɛn niŋla wuriwuri ha. Dindali yi ku niŋ ka a saɣi ti ma, kaman a daa miri niŋbu din pala din yɛn di saha. Di ka lahiʒibu ka di kul nyɛ goli ŋɔ ni ka n yo a daa sadaachi ka kul lan niŋ amiliya goli ŋɔ ni yaha. To dini ka n yɛn ye n kana ti yɛla ka a baŋ ni kaman nimmɔhi bɔbu ka m bɔra maa ka diɛma. Man daa pun yɛli ma ni daa kul zaya shɛm maa, yɛlimaŋli laa n-na nyɛli. Di zuɣu n yɛn sɔhimi ka a ti ma saha biɛla n nyɛ shɛlikam ni chɛ a gba. N wumya, amaa ma mi gba di yɛn sɔhimi ka a di bi lan chɛ ka di di saha pam. Ka di chɛ ka n wum lahibali. N di mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli. Zuŋɔ daba ayi ka Alhaji Gafaari. Alhaji Gafaari contractor maa. Okay. Zuŋɔ daba ayi ku kanimina ti yɛli ka ti yɛlimi ni o bɔri ma. Wula ni o bɔri a mi kaman wula? Wula ka Alhaji Gafaari ko ya ni o bɔra? Wula fiila n-di kpe a mini o sunsuuni ha ka o ti yɛli ni o bɔra? Ka a yɛl o wula? Ayo, man ku yɛl o ya ni yuli di zuɣu laa ka man yɛl o. N yuli bo zuɣu? Bɔ m-be di ni ka a yɛn tɛhi? O ni di fiila shɛli maa hankali ni tooi deei li. Ruka, wula ka n daa yɛl a? A ni tooi teegi ni daa yɛl a shɛm? Eh? N daa bi a yaai na bɔri a yidana, nyin gbaai maa maŋa. Ruka. Naa. Nyin dee yi baŋ ni a na bɔri a yidana, nyin gbubi a maŋa. Oi Naawuni, ka wula polo ka Mr. Jalal ti lan pulindi ma shɛm ŋɔ? Ah! N ni ʒiya ŋɔ, n na bi yaɣi doo yuli kundi. To, so gba ti naɣ bɔri ma mi. Mm-mm. M mi tiɛhi o mi bini ŋɔ maa. Kpɛŋŋa n bɛ kpɛna n suhuri yimma n bɛ saha maa di bi saɣi ti ma ni n kpɛna duu ti shɛli dama a maŋmaŋa mi ka a ti gbubi shɛli gari Tiha saha shɛli kam nyin ku puhirila a shɛkatali kpɛmna ti ʒini. A ma bula ka a bɔri ni nya a nimbihi kpɛna ti ʒini? Pa ʒii zuɣu n-tahi ma na, di zuɣu chaɣ n zaŋ n ni mali shɛli n-ti a ka labi zaa bi saɣi ti ma ni n zuɣu je suɣilo mali zani na. Yisa Jalal, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a. A yi bi mi, nyin baŋ ma. Nyini, domin m bi zɔra. Misa Jalali, m bɔrimi ni m bɔhi ti biɛli maa wan kani di zuŋɔ daba alali bɔŋɔ bee di zuŋɔ chira alam bɔŋɔ? To di chɛ ka a baŋya ni niriba bi yɛli ma li m-paai shɛm. Ka m bi ti li yɛlimaŋli domin bɛ nya, ka m maŋmaŋa ka n doli doli li ka di ti neei ti ma. Kadama de ŋuni m-biɛli maa ni kani ka chɛ o paɣ so pakoli maa, a chaŋ ti laɣir o mi. N yɛrila Rukaya Jalali, ka di shiri yɛn nyɛ lala, ma din ŋuna a vi m-bala. Vi zaɣ titali ka a dihi a maŋ ŋɔ maa. Ka m bɔri ni m bɔhi a zuŋɔ dabisili ŋɔ yaa, Mr. Jalali, bɛ yɛn yɛli ni kadama nyin ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ maa m biɛli maa paɣa maa zuɣu ka a daa pirim di ŋuni m biɛli maa nyɛvili, a ni tooi chɛ ka m ni tooi niŋ a di zuɣu di chɛ ka n yɛri yɛtɔɣa maa ka a lihiri ma ni kadama di dabiɛm gbaai ma. Dabiɛm ku tooi gbaai ma yee, dabiɛm ku tooi gbaai ma. Naawuni so teemi ni kadama di m biɛli Abdul Basit o yi kpɛrila n-nya amaa pa ni m ma ŋun ʒiya ŋɔ. A pa maa yi kpɛrila na. M mi yi kpɛrila ku lahi nya a dahi shɛli kam kuli mali ku wara. Zoma Duuma Naawuni zuɣu, shɛba n-naan kana ti bɔri o kaya nti gbubi o Naawuni zuɣu, amaa pa ni nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ hal ka dabisima yi polo ni bɛ bo ŋun Rukaya, ka nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ a kɔbili ni. Ka a wuhir o ni kadama o di saɣi ti lala dabba maa. A ba nir kam yi wum yɛlli ŋɔ, ka di wuhi ni kadama di a shiri bɔrila Rukaya, bɛ ku zo a nyaaŋa, bɛ ku galim a. Bɔri pa taali. Man bɛn yɛli shɛlikam A bi bɔri Rukaya maa zuɣu, di zuɣu ka a pirim n-ku ŋun m-be Abdulbasiti domin a bo o paɣa zuɣu. Ka ti ku mi ni nyɛ ŋun ʒe ŋɔ maa, a yɛn bɔh o la yoli. A bi bɔr o, domin a ku tooi bɔh o. Hal di yi nyɛ lala gba, a ku bɔrila paɣa hali so, paɣ so ka a naan chaŋ ti bo, amaa ka ni ŋuni Rukaya. To di zuɣu a yi niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, ti bɛ n-yɛli shɛli, amaa Naawuni wan bɔhi a ti ti. Di zuɣu ni chɛ ka bɛ baŋ ya ni nyini n-kum bɛ Abdulbasit domini o paɣa zuɣu. Di mi din yɔhi a samli. O yi bi bɔhi kuwa din ʒiya ŋɔ, amaa niŋgbuna ku maag a dunia ŋɔ hal ni laahira. Amaa biɛɣu darigi ni chaŋ. Naawuni ni bɔhi a ti ti yiŋɔ. N Adam maa, o bi ka yi pom ni o ku wum ti noli. Bole chɛ ka n yɛli lala. Alaʒima ni yi polo bɔra ka n yɛl o, Saɣima, saɣima, saɣima. A bi mi o ni yɛn bɔ a ka aliheri shɛli yina n-tabili ti. Ka ŋun ku ʒila o yidana maa zo jɛlaali ni o ni daa ku yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa, din ka ŋun ʒiya n-guli. A mi ni ʒiya ŋɔ maa ka di zaɣ kurili n-nyɛ a. A min o buyi ka yi dɔɣi maa, ka yi ni dɔɣi buyi ka o kani ŋɔ maa, ka daa lahi a yɛn ʒimi guli ti. O di ma di zuɣu ka ti kuli yɛri di paɣaba ŋɔ maa o tamla yɛltɔɣa shɛli Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka yɛli ni Zuɣu suŋ loobu ni to pam, amaa zuɣu biɛɣu din loobu bi to. A yi ʒiya ŋɔ maa, a ti yɛn lɛbila zuɣu biɛɣu lana, a mi bi yɛn mi. Dama biɛhigu puuni, ninsal na ʒi yɛn niŋ niriba ka baŋ naɣila so n-yɛla. Ninsal mi na ʒi yɛn bahi yoli ka baŋ naɣila so n-lan yɛla. To di zuɣu yaa, Ti ni mali yɛtɔɣ shɛli kpahiri a zuɣu ni, a ni daŋ tahi biɛhigu ka a taɣi, ka chɛ a ni tɛhiri binshɛɣu ŋɔ maa ŋuna di ku tooi mali a bukaata. A yi ni baŋ lala, nyin daŋ baŋ lala. Hal ti ni nyɛ bihi yiɣisi n-wum Dagbamba ni yɛri ba ni di niŋ ka a yi daŋ kani ŋɔ maa, di di zaŋ di nandahima m-bɔb a maŋ ti yaɣi. Ŋun maŋmaŋ yi do gballi ni, o niŋgbuna bi Di zuɣu ka maara. man yɛri maa, zuɣu suŋ loobu n-to pam, amaa zuɣu biɛɣu din loori bi to. Miri ka a chilim zaŋ a maŋ lɛbi zuɣu biɛɣu lana. Di zuɣu yaa, a dahin shɛli din viɛli ka ti ni bɔra, ka zaŋ a ʒili yɛra ŋɔ, a yi saɣi ti alahiʒi maa, di yi ti mahi a, di yɛn tabili ti mi. Lala n-nyɛ li. A mi yɛn ʒiya kuhiri ŋ-ŋɔ maa, a ti palindila a kuhibu maa ni bee wula m-be a dali? Lala n-nyɛ li. Abba! Lala n-nyɛ li. Abba! A ko yi dani n-kpira. A ko yi dani n-kpira. Oi, bɔhima. Bɔhima. Oi, lahaʒibisi gari lala niŋ. Di zuɣu a kuli ni yi di yɛli ni ka a yi di yɛli ni ka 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 ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm zaŋ a ti alahichi maa. Naanzuɣu dee To ti n ti be Adam to bi zuŋɔ wuhiri a to noli. ti ni che ti chɛli yɛlli kam ɛɛ zuŋɔ alahichi maa yɛltɔɣa ka ti ni nya ŋɔ. O yi kana ti zaŋdi o mi ti o. Nyama bɛ ni buɣisi shɛm maa gba Nyin dee nyɛla baŋ ni tinim su a. Ti zaŋ ala ti zaŋ a zaŋ ti alahichi maa nyin kuli shini ka doli alahichi maa n-nya biɛhigu ni yɛn chaŋ shɛm. Di pala ninvuɣ bila n-nyɛ o. Alahichi maa ka ninvuɣ bɔɣifu m-bala. Di ko viɛnyɛliŋga aliziki kara la ni m-bala. Di zuɣu ma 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 ŋuna ma nia gbaaya alahichi maa yi ku kana ti ni zaŋ o zaŋ ti o. Man gba man gba saɣiya. To din ku nyɛ shɛm. Man gba saɣi ka naɣi ŋun duɣi o maŋa. Rukaya yi baŋ ni ti duɣi o mi, ŋun doli ti noli. Lala n-nyɛ li. Hali ti ku zaa bɛ bi chɛri bia labira o, bɛ bi chɛri bia labira. Daadam kam mi yi yiɣisina di tumi ni a baŋ ni bɛ su a mi. Biɛɣu ku neei shee o kpari dirigu maa n-kuhiri m-busim kuhigu ŋɔ maa ka bɛ wolim o ni o nyɛhimi o chɛli lala nintam maa n-wolim o ti je. To maa ŋun bi mi zuɣu maa di yɛn nyɛ o nintam maa ka ti bɔri maa bee ka la? Ah! Ka bɛ yɛra ka a ku wum ŋun je lala maa ni daa daŋ yɛla lala yɛtɔɣa ŋɔ maa o lee yɛn bɔ a mi bee? Ai! A ni yɛli shɛm ŋɔ maa ma je lala ku tooi bɔ o. Ah! To! Wula bɔbu ka o yɛn bɔ? A nyin di tɔɣisiri zuɣu biɛɣu A maŋ gba yɛltɔɣa. baŋmi maa dama wula ka nir yɛn yɛli? Ka bini din ku niŋ a ni tɔɣisiri di yɛtɔɣa ku yim din nim ŋɔ maa zaa yɛla. Ah! Ka din daŋ ku dee Dagbamba ni yɛli ni eh, gbubi a bini pahirila bindana. Lala n-yɛli. Dee m-be a dam. Din kuli niŋ hali ka o yidana ŋɔ kani. Daŋ maa so kuli yɛla chaɣ ti vɔbisi na ti nya Pakoli ŋɔ ni lab o yiŋ ŋɔ, wula n-nyɛ li? Wula n-nyɛ li? Ti bini ti bini ma bini la ŋun kuli beni. Di zuɣu yaa a bi saɣi ka alahiʒi maa yihi a niriba ni, ti ni nuu kani. Ti ni yɛlimaŋli tariga, ti mi ʒii kpaliŋkpaa bee wula m-be Adam? Ti ʒii kpaliŋkpaa ka ti ʒi la maa. Man bi tɛhi ni n ni lahi bɔhi ti noli ŋɔ yɛla yɛtɔɣili dundɔŋ ŋɔ ni. O biɛli maa, o dolila ni o ti nya nya a ni ku zaŋ bihi maa kuna, yi ni diri shɛm, yi ni nyuri shɛm, yi ni sɔri shɛm. Di kani. Iin, to mali shili. Dagbamba yɛli ni bɛ tiriti wuhirila zom kobiliga ka ni buɣim. Nyin dee ʒiya.